no jotno bahai tongba kamno tongba na hini khaklai no jotno lam sogoti sa ani Tojotiprasa channel lo hingga ka ya kung rok tari di ko dotong ke khulumai kabu dekhi bai kok klai kha mutai dom de tongki songke tabuk birma songbai khaya ko vishwakarma mutai ko samno khimna nai tongo ta hingga din mutai ko taltu sinai mutai ni bagai ga angka dibone banta mai mui songi tongo muya ondro boxa ri ga angka muya bai laifang wahan rewi chakhi khana miya horang wahan kicha nar tonma tongo bati thesen ni saka norgan video no je sak nai tongo friend of please Salbaji tongo tinta hingga masuk ke tangga joto na bazar mutai ni hana bagai jengka tongki bai serapsa posukar na ini hini bai mani mama na semia maya mamang saya hingga sengta pokokul kana wa asuk laijak aran video na itu na please subscribe share kelainya tapok bai di masuk pai si pai kamu tai tui ko kelai 2000 days ni vishwakarma mutai tulai pheka bazar ni shop galai si tongkha o maro yang pek ka sa maro ya sika o ba panjang sih hadi tak ni tak khai deh tam đi baba tam đi teng tam đi bùi sai ba na chung một tay chứ hello friend good morning no jotan bhai tong ngai phung ka ham no jotan no Tiding ke vishwakarma din obon dar markhen jotton kampal yang laijak gari sunai be sulai tongo hingga angkan mutai rokisa sajugoi di rekha nokni khumrok baino yang tujung ka to saimale yang waisa tongthok jangmani bom tui nogo kuno program ka marke chaja ko kendor jai tongbai di an video no je jaya sak ar je subscribe share khlaiya please subscribe share khlaina rokita please Sargo kisa khesari songnai oboni bagai ang neramis mui songoi tonga sekabang to songliya joton logo songongkai chani krimang thamongoi ang kisa ten songka nakra gura roriwi motamuti nokni mukhe to kisa misa tongma bai Naile kan sih hele hamara ibagai pale ekdom takate tukuya ko paikha barda si baji ko angdo tonan samuno pai paikha ma hingga mutai ro rikha ngang tak serepsa kaki sono rogo nai paikha nang mutai brongni bokte phungono paikha chin sele sikang no
Nokai kagasung nog ni vishwakarma mutai borongke mutai pai ako kinar boundary tongkha tok rok de phaino hini tok rok tongboba hingke bangsi hingke phaisi paikha gang tabo khesari bong nogo songnai bong decorator bai khesari songnai nai tongo norok ani video no nai tongbai di please.